Halo guys, perkenalkan nama saya Adela Deara Rahayu. Saya dari kelas 11 TKJ 1. Saya di sini ingin membuat tutorial tentang kabel strike dan kabel cross. Untuk itu, saya ingin menunjukkan alat-alatnya. Kabel strike dan kabel cross, kita membutuhkan 4 alat ini. Pertama, alat-alatnya ada kabel UTP. Kedua ada konektor RJ45. Ketiga ada LAN tester. Keempat ada tang clipping. Pertama, kita membutuhkan kabel OTP dengan tang clipping. Setelah itu saya akan mengupas bagian luar kabel OTP. Selesai mengupas luar kabel UTP, saya akan mengurutkan warna-warna kabel strike. Strike itu ada putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Coklat itu diurutkan dengan warna-warna yang tadi ya. Setelah kita mengurutkan urutan kabel strike, kan udah, kita akan meratakan dengan tang clipping. Setelah selesai, kita akan masukkan ke konektor RJ45. Setelah kita memasukkan ke konektor RJ45, kita akan menggerimping. Setelah mengerimping, udah selesai, kan satunya belum. Satunya lakukan yang sama ya, kayak yang sebelumnya. Selesai dua-duanya, kita akan menguji coba ke LAN tester. Kan tadi kabel strike udah, sekarang kita membuat kabel cross. Kan kabel strike udah jadi, kita tinggal motong ujung yang satu ya buat kabel cross. Setelah itu kita mengupas kabel UTP ya guys. Susunan warna kabel cross itu ada putih hijau hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat coklat. Setelah itu kita menyusun warna yang tadi ya guys. Kayak gini ya guys, sudah jadi. Setelah itu kita meratakan ujungnya dengan tang clipping. Setelah selesai meratakan, langkah selanjutnya kita akan memasukkan ke konektor RJ45. Setelah kita memasukkan ke konektor RJ45, kita akan menggerimping. Setelah selesai membuat kabel cross, kita akan uji coba ya guys. Sekian tutorial dari saya. Terima kasih. Bye bye.